Tuan-tuan. Tabik panah paja, eh. Lah, nampaknyo lah. Wah, Min, cek paling wah. Bang, bang, kamarin yo, Bang. Eh, andeh, ino yo. Bang, bang, bang. Eh, dah, dah. Yang tadi dah suruh bunyi ruak-ruak. Dak bunyi ruak-ruak. Sampai bunyi musang. Bang, bang, bang. Kareh suruh mah. Mari nyo, Bang. Kamari, Bang, ah. Bang, Jarul, Bang. Tanang sajo siko, ah. Kamari dulu. Bang, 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 lari, bang, bang. Eh, baa caro dah, ha? Iko dah. Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Lai ndak ado nan kurang itiak mah. Lengkap. Nak maintai-intai tali itiak ambo, yo? Hah? Wah, iyo, iyo. Eh, iko ndak bakatantu, ndak tantu kalau awak panembak jitu je. Di ma, Ga? Ko lah abih jalan, Ga? Yo, dah, dah, dah. Di lakang tu, dah. Lai bisa lah. Ko becak ko dek nanti na muatan ka dalam, ah. Ko caliak jalan siko lah. Banyak lunau, ah. Lai bisa. Ndak mungkin lah, Sur. Awak labiah kan lah ongkos ko tibo di rumah ko. Serius lah? Serius. Awak pi ndak bagarah. Ba, Bang? Ke kupiah awak, wah. Yang labiah ongkos, War. Batundo lah kah? Oh, elok no. Wah, ekstrim jalan mano ah. Oh. Biaso, eh. Duh, ikan becak. Eh, Mak! Manga Mak nan dah? Ah, dah. Eh, tidak mungkin sudah lah. Malu becak beko lah. Caliak. Wah. Lah payah kami manundu tadi ah. Tu ah, 1976 ikua itiak Mak kini ni. Caliak kan. Baruak, karambia. Barikan. Tu bah, bakurang tu ongkos nak. Tapi nak sampai rumah dah. Bakurang bae lah gah. Ko jarang ka pulang ko, lamo iko lah liak ah, payah jalan ah. Bah, tukang becak nak sampai ka alamat dah. Tapi jalan mulai iko payahnyo ah. Biaso lah masuak ka dalam eh. Nan tu ah, nan becak di lua tu nak talok masuak kamari tu. Itu becak tu lah nah, tapi becak ko lah. Eh, ngusik siko lah, lai. Atau bara ongkos, ah? 35. Mahal, eh. Dakek dari situ dinya. Eh, kok jauah dakek 35. 35 nah. Banyak nah gaya. Ondeh. Ondeh alai. Pitih nak doh iro dah. Mak taketu amak nak. Kok nan usaho amak lai batambah sataruih. Alun baruak lai, alun itiak lai, ko lah sawah lo ko ah. Iko kamanakan amak ko mamanciang ajo ilia mudiak ko, mangaia ka mangaia jo. Mak, tolong-tolonglah kanakan mak saketek baa nyo. Ilang pitih arah, dompet ilang ya. Alah. Nan lah 23 kali den sobok urang mode ko nah. Gayang ko ah. Dah lah sudah, lah sampai tibo rumah, eh. Pitih ilang sakali. Tu, bacaro maeh kini dulu lah. Maeh-maeh. Naik becak lah nah. Ado, tolong nundu kalua liak. Topi teliang. Oh iyo, kapilon lah. Nundu ko bisa kami ko ah. Yang penting bayia lo 35. Iyo, jual deh, pitih ado dah. Cua aja ndak mamak manolong dek kan. A kandak nakan dituruikan. A nak nio kanakan mamak turuikan. Tapi nakan ndak e barubah dah. Tiok sabanta mancari koncak, mancari caciang. Lilok banda ka banda se. Indak, bukannyo kanakan belok ka banda, Mak. Cuman yo lubang banda tu bana nan alun nampak, Mak. Lubang a usaho yang kakanakan karajoan ko. Amak tu kan, mamak tu saharusnyo anak mamak pangku, kamanakan mamak bimbiang. Iko indak, anak amak lai amak pangku, yang kanakan mak, amak jinjiang. Baa caronyo amak ko? Ndak cayo dah, pareso lah. Ndak baduto ke dah. Ha. Ndak pakai kolor urang dah. Lai, lai. Memang balakang ring. Pitih tak ado. Tu salah gadang kamanakan-kamanakan. Kok kamanakan pi lai mamak bimbiang. Kok anak mamak, mamak pangku kaduonyo. Tapi kanakan ndak nak barubah. Ibarat buruang balam, buruang barabah. Cubolah kamanakan barubah. Baa mamak mangecek, mamak agiah kanakan pitatah. Bak cando buruang balam, buruang barabah. Baa kanakan nak barubah, mamak jo modiko bantuaknyo. Alun jo nak barubah balai. Barubah mamak kan, barubah mamak dulu. Bukak usaho gitu ah. Atau di amak jua itiak amak ko ah, dijadian kolam panciang sawah ko ah. Bisa tatolong kanakan, Mak. Yang hobi kanakan ko bisa jadi pitih. Jua sawah, jadian kolam panciang. Batea-tea se nakan. Dapek padi 1000 dibagi bara urang di nakan. Ado je manfaat di nakan. Jadian kolam panciang. Alun tantu ka manarimo di nakan dah. Bapikialah kamanakan nyalang mangecek. Urang pi hobi tu di sikonyo. Mamak dek dak hobi manciang, mangkonyo mode itu kecek mamak. Mamak, mak cubo manciang sesekali jo kanakan deh, sero, Mak. Sero bana ko ah. Buliah mamanciang, mak bukak ko kolam panciang. Ko kan laweh sampai ka ujuang dah mak tu ah. Dak paralu mak isi ikan. Padia ajo mode itu. Eh, andih yo. Balah tukang ojek mode ko kah? Yo, naiak ojek nak bapitih dah. Pirang mancari pitih ko ah. Bang. Walah, manundo sajo lah payah kalua ko ah. Dak tahu bayia. Ang ni gadang udah reng ko. Liak lah basah lah. Balang mojek ya. Angkado lah kudang tu. Manga nak bayia becak. Nak numpang-numpang surang tu. Ni kecek aia isi minyak becak tu lah. Manundo lah payah lah kalua. Mamak ko indak, ado mangecek mamak batele-tele san. Tu caliaklah teropong mak tu ah. Eh, iyo, salah, eh. Ma gaek den punyo adiak mode ko. Ih, sambarang sen akan mangecek, mangecek mamak batele-tele. Bakirok lah nakan lah di siko lah. Lah tabik suga mamak den nakan ah. Ko mamak barusaho untuak nakannyo, batalua itiak mamak agiah ka nakan ciek kan. Tananglah. Ndak mah ambo baruak nakan. Bakirok lah nakan lai. Ndak mamak pai bakirok lah. Saketu mak nah, mintak patunjuak kanakannyo ka jalan nan elok, amak emosi sen. Gilo amak sen, amak caliak ka kanakan. Bantuak ka mudo se mak taruih mah, indak ka gaek mah agak sakali. Aden ka gadang mah, amak ka gaek. Ko aden buek mode karambia ko mak bisuak, ha. Nakan deh, lai. Ko den paturun ni baranti ajo badiangin ko mah. Wah. Bagai ni basimbek tu yo. Garang lah panyakik surang. Anak kini, tak namuah diasuah, tak namuah diasah. Kok dapek anak segeh san taruih. Dari dia, Bang. Dapek. Marah. Angek ari diwik eh. Capek lah, ha. Ndak, cigok tu. Sorang se, Bang, ah. Urang nembak batang tu, ah. Nah, loh, bah. Iyo tu ah, nyentang karambia tu ah. Nyentang karambia rabah tu ah. Manga sinan tu lah? Wak pai karajoan kini lah. Hah? Patang piak nyo karajoan. Oke. Lah. Lah. Duduak kian. Adeh, wah, Cino semangat, abang semangat lo nah. Lah, becak matan. Tapi dulu ah. Ko nyo kantong lah becak dek kah. Jan sampai ketawa dak, Bang? Sampai sakik ati, Bang. Wah, wak karajo lah nyo lai. Ah, lah, lah. Bagus. Ah. Ah, best friend. Ayo dulu no. Manga lo urang gaek di sinan no? Aduh, lah. Hah? Cari posisi capek no. Eh, lem payah lo ah. Duduk no, no, mai, no. Bang, bang, bang. Buek babi nyo, Bang. Bodi satang pakai, Bang. Jan sampai nampak awaknyo. Eh, ruak-ruak bau bunyi, eh. Wak. Wak. Wak, eh. Wak. Ndeh. Bunyi ruak-ruak, ah. Ah, di ma lah ruak-ruak tu lah. Wak. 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 Tak mau itu, bro. Bukan. Aneh bunyi, gadang bantuak ah. Asap. Tuh, tuh, tuh. Kamari dulu. Tu bunyi gagak ang namo nah. Hmm? Bunyi gagak namo. Bunyi ruak-ruak. Wak, wak. Yo, tu. Tuh, tuh, tuh. Tuh, tuh, tuh. Pasai dong cari kah? Apa cari abang? Kemana, Bang? Dia nak ngeri, Bang. Iyo, ruak-ruak, eh. Gadang, ah. Tuh, iyo, ah. Eh, ini musang lo, leh. Tuh, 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 tuh. Tuh, tuh. Tabik panah paja, eh. Lah, nampaknyo lah. Wah, ni, cek paling luar. Bang, bang, kamarin yo, Bang. Eh, andeh sini lah. Bang, dulu, Bang. Eh, dah, dah. Yang tadi dah suruh bunyi ruak-ruak. Dak bunyi ruak-ruak. Sampai bunyi musang. Bang, bang, bang. Kareh suruh mah. Gimana ini, Bang? Rakit ni kamari, Bang, ah. Bang, jaruik, Bang. Tanang sajo siko, ah. Kamari deh. Bang, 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 lari, bang, bang. Eh, baa caro dek, ha? Iko lah. Uji nak nampak dia. Lari lah, ni lah. Sakik tu pacar eh. Ah, tingga Cino deh, pado awak eh, kanai tembak sakali lai kah? Eh, turun ko. Nah. Dia nak deh. Alah.